Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Малум тирвал, алай йисан 15 лагьай сентябрдиз Махачкъалада Дагъустандин халкьарин садвилин йикъаз ва 1991 лагьай йисуз республикадиз къулмуш хьайи террористрин международный кӀеретӀар кукӀвардай инихъ 20 йис тамам хьуниз талукьарнавай чӀехи мярекатар кьиле фена. И серенжемра Дагъустан Республикадин Кьил Владимир Васильева жавабдар маса ксари иштиракна. Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов кьиле аваз 35 касдикай ибарат тир Сулейман-Стальский райондин делегациядин иштиракай и мярекатрикай кхьенвай макъаладилай Куьредин хабарар газетдин 31 лагьай нумра башламиш жезва. Мадни райондин центральный библиотекада, Кьасумхуьруьн 3 лагьай нумрадин аялрин бахчада, ЦӀийи посёлокдин, Агъа СтӀалрин, Кьасумхуьруьн ва маса школайра Дагъустандин халкьарин садвилин йикъаз талукь яз тухвай мярекатрикайни газетда куьруь-куьруь хабарар ганва. Вич арадал атайдалай инихъ 90 йис тамам хьунин юбилей мукьвара къейд ийидай Сулейман-Стальский райондин уьмуьрни вакъиайрик гуьруьшрив ацӀанва, райондиз къвезвай мугьманрин, хквезвай машгьур ватандашрин кьадарни гзаф я. ИкӀ, са тӀимил йикъар вилик райондиз чи баркаллу хва, Эритрея государствода Россиядин Федерациядин посол Азим Ярагьмедов хтайдакай массовый информациядин такьатра гегьеншдаказ хабар ганай. Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада Азим Ярагьмедов райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай кхьенвай макъала ганва. Алай йисан 17 лагьай июндиз Сулейман-Стальский райондин депутатрин собранидал гьар йисуз 10 лагьай октябрдиз вири райондин милли сувар, лезги чӀалан югъ тухунин къарар кьабулнай. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибован председательвилик кваз райадминистрацияда кьиле фейи заседанидал 10 лагьай октябрдиз районда лезги чӀалан югъ тухунин месэладиз килигна. Анал рахай жавабдар ксари къейд авурвал, и йикъан мярекатрин план тестикьарнава. Адак жуьреба-жуьре конкурсар, гуьруьшар тухун, выставкаяр акъудун кутунва. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова къейд авурвал, 2019 лагьай йис ООН-ди бинелу халкьарин чӀаларин йис яз малумарнава. Гьавиляй районда цӀи сифте яз лезги чӀалан югъ тухун лишанлу вакъиа жеда. Куьредин хабарар газетдин 3 лагьай чин Сулейман-Стальский райондин 90 йисан къаршидиз рубрикадик кваз кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, райадминистрациядин архивдай къачур справкайрин бинедаллаз хуьрерин советар арадал атуникай кхьенвай макъала итижлуди, фикир желбдай делилар авайди хьанва. ИкӀ, макъалада Кьасумхуьруьн, Агъа СтӀалрин, Аламишедин, Алкьвадрин, Уллу Гъетегърин, Ялцугърин ва КӀварчагърин хуьрерин советар арадал атуникай, 1993 лагьай йисан 1 ноябрдиз чкадин самоуправленидин органра цӀивилер тун себеб яз советар хуьрерин администрацийриз элкъуьруникай, хуьрера авай инсанрин кӀвалерин кьадаррикай, кардик квай идарайрикайни карханайрикай гегьеншдиз суьгьбетзава, тайин делилар ва рекьемар гъанва. Райондин юбилейдихъ галаз алакъалу яз газетда 1950 лагьай йисуз Саратовский областдай Дагъустандиз атай, Сулейман-Стальский райондикай вичиз кьвед лагьай ватан хьайи ва яргъал йисара муаллимвиле кӀвалах авур Кособкова Тамара Ивановнадикай кхьенвай макъалани ганва. Сулейман-Стальский райондикай кьвед лагьай ватан хьанвай, чпин кьисметар чи райондихъ, лезги жемятдихъ галаз алакъалу авунвай урус халкьдин векилар районда чи йикъарани тӀимил авач. Абурукай сад 2015 лагьай йисалай Экенрин хуьре медсестра яз кӀвалахзавай Татьяна Ивановна Умеренко я. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, КӀварчагъ дередин агьалийрин сагъламвал хуьруьн карда намуслудаказ зегьмет чӀугвазвай Умеренкодиз райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова и йикъара Гьуьрметдин грамотани гана. Дагъустан Республикадин къенепатан крарин министерстводи акъудай буйругъдин бинедаллаз Россиядин МВД-дин Сулейман-Стальский районда авай отделдин участковый уполномоченныйри махсус графикдин бинедаллаз агьалийрин вилик чпин кӀвалахдикай гьахъ-гьисабар ийизва. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, мукьвал йикъара Кьасумхуьруьн поселенидин административный сад лагьай нумрадин участокдиз къуллугъзавай участковый уполномоченный Ризван Гьажилиева агьалийрин вилик гьахъ-гьисаб авуна. Собранидал рахай ксари полициядин лейтенант Ризван Гьажилиева йисан къене тухвай кӀвалахдиз рази жедай къимет гана. Къунахвал, мугьманпересвал, къуни-къуншивал лезгийриз дегь девирдилай хас лишанар я. Бубайрин баркаллу адетриз къенин йикъарин несилрини вафалувал къалурзава. И газетда кхьизвайвал, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллимрикай ва кӀелзавайбурукай ибарат тир чӀехи десте йикъара Кьурагь райондин Россиядин игит Зейнудин Батманован тӀварунихъ галай чӀирийрин кӀелунинни спортдин школа-интернатдиз фена. Кьве школадин кӀелзавайбуру менфятлу гуьруьш, жуьреба-жуьре конкурсар, спортдин акъажунар тешкилна. Чи райондин школьникар игит хва Зейнудин Батманован хизандихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Куьредин хабарар газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур республикадилай яргъара яшамиш жезвай, анра илимда, кӀвалахда агалкьунар къазанмишзавай район эгьлийрикайни хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада ери-бине Вини СтӀалрин хуьряй тир Расим Гьажиевакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Расима Москва шегьердин кьуд лагьай нумрадин больницада духтур-хирург яз кӀвалахзава. Адан дурумлу зегьмет хейлин грамотаяр гуналди къейднава. Чи баркаллу район эгьли Россиядин хирургрин обществодин членни я. Райондин администрацияда ва хуьрерин культурадин маканра тухвай мярекатрикай, Агъа СтӀалрин Къазмайрин Чубарук аялрин бахчадин баркаллу крарикай кхьенвай макъалайри, Дагъустан Республикадин Роспотребнадзордин, Сулейман-Стальский районда авай агьалийриз яшайишдин рекьяй къуллугъзавай комплексный центрадин малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Лагьана кӀанда, винидихъ чун рахай месэлайрикай, гьакӀни районда тухвай мярекатрикай, райондин 90 йисан юбилейдин вилик Кьасумхуьрел социальный рекьерай тухузвай кӀвалахрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 38 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни лишанлу вакъиайрив, гуьруьшрив, мярекатрив, къайгъуйрив ацӀанва. Газетдин чун рахазвай нумрани Али Алиеван тӀварунихъ галай спортдин ва жегьилрин дворецда Дагъустандин халкьарин садвилин йикъаз талукь яз тухвай мярекатрикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Газетда хабар гузвайвал, алай йисан 10 лагьай октябрдиз тарихда сифте яз лезги чӀалал международный тотальный диктант кхьин тешкилда. Ихьтин къарар Махачкъалада, Москвада, Дербентда, Бакуда, Киевда, Харьковда ва масанра кьабулнава. Ам вири халкьарин сад тирди жеда, гьада Россиядин, Азербайжандин, Белоруссиядин, Украинадин, Къазахстандин ва маса уьлквейрин майданар кьада. Тешкиллувилин комитетдик чӀалан машгьур алимар, общественный деятелар, писателар, журналистар, гьабурун жергедай яз Сулейман-Стальский райондин кьил, филологиядин илимрин кандидат Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовни ква. Лезгийрин международный тотальный диктантда хайи чӀалал рикӀ алай ва адаз майилвал ийизвай вирибурувай иштиракиз жеда. Лезги газетда шаир, филологиядин илимрин кандидат, Дагъустан Республикадин писателрин союздин Дербентдин отделенидин председатель Кичибег Мусаеваз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай гьуьрметдин тӀвар ганвайдакай, Махачкъалада лезгийрин тӀвар-ван авай шаир Пакизат Фатуллаевадин Таржумаяр тӀвар алай цӀийи ктаб чапдай акъатнавайдакайни хабар гузва. Сулейман-Стальский райондин 90 йисан юбилейдиз талукьарнавай материалар багъри газетдин чинризни гзаф акъатзава. Чун рахазвай нумрада ихьтин ирид макъала ава. ИкӀ, газетдин кьвед лагьай чина ганвай макъалада район юбилей къейд авуниз саки гьазур хьанвайдакай хабар гузва. Кьурагь райондин Гелхедрин хуьряй тир муаллим ва шаир Сейфудин Шагьбазова къунши къене хьайила кьил алаз ганвай макъалада вич Сулейман-Стальский районда экономикадин, социальный, культурный ва маса рекьерай тухузвай кӀвалахрал гьейран тирди къейдзава. Дагъустандин халкьдин шаир Абдуселим Исмаилова илимрин доктор, профессор, цицӀигъви Салигь Муслимовакай кхьенвай макъалани кӀелзавайда хушвилелди кьабулдайди, фикир желбдайди хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Сулейман-Стальский район республикада адалай яргъарани машгьур авур инсанар хьиз кьилдин коллективарни ава, абурун арада далдамчийрин Кьасумхуьруьн ансамблди кьетӀен чка кьазва. Лезги газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, далдамчийрин ансамбль 1958 лагьай йисуз райондин культурадин отделдин заведующийвиле кӀвалахзавай РСФСР-дин культурадин лайихлу работник Ифрат Кьасумова тешкилнай. Ансамблди вичин алакьунар неинки чи уьлкведин шегьерра ва республикайра, гьакӀни Болгарияда, Грузияда, Чехословакияда ва къецепатан маса уьлквейра къалурна. 2010 лагьай йисуз районда Агъа Рагьимова «Кьасумхуьр» ансамбль тешкил хъувуна. Алай йисуз ада халкьдин коллектив лагьай тӀвар тестикьар хъувуна. Чи районда хьиз алакъалу тир крарикай, инсанрикай, тарихдин делилрикай ихтилат давамарун яз къейдиз кӀанзава хьи, Бакудай тир алим ва журналист Музаффер Меликмамедова кхьенвай макъаладани итижлу делилар гзаф ава. ИкӀ, ана кхьизвайвал, хазарри, фарсари, арабри ва туьрквери чи чилерал вегьидалди гилан Вини СтӀалрин ва Агъа СтӀалрин арада чӀехи хуьр Билистан шегьер авай. Ана гьа девирда хъсан гапурар, чӀемерукар, хьелер ва маса яракьар гьазурдай устӀарар, хъсан лукьманарни авай. Анаг душманривай къачуз тахьай къеледиз элкъвенай. Чи ватанэгьлияр гьар сана. Им «Лезги газетда» эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Ада кваз ватандивай яргъа яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай материалар гузва. Чун рахазвай нумрада Москвада художник-модельер яз кӀвалахзавай лезги руш Сабина Макатовадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Сабина международный конкурсрин ва проектрин гъалибчи, уьлкведин дизайнеррин «Точка.ру» конкурсдин гьамишан жюридин векилрикай сад я.